tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page osayiwalanso wireless ya Times Radio, tafikanso ndi programu ya Kwagwanji imene timakhala tifunsa funso loti kodi kunjaku kwagwanji. Mu programu ya lachinayi ndimakhala ndi editor in chief akuno ku Times Group Pambo George Kasakula. Ndakulandirani George. Tathokoza kwambiri Wanda. Nde tikufuna tilowe straight mu program yathu ya Kwagwanji kuti kodi kunjaku kwagwanji. Nde tikuyamba ndi nkhani imene kupezeka pa tsamba loyamba la Daily Times akuti abortion bill bounces back. Yes. Last time mmene nyumba ya malamulo imakumana atangonena kuti afuna kuti pakhale ganizo limeneli adakana aphungu kuti ayi tikufuna ndi kumva komwe kuti nkhani imeneyi tikufuna tiive kuyikambirana. Nde yobweranso nkhani pamene a Matthews Ngwale amene ndi phungu wa Chilazulu West afuna kupanga move momwe dabweranso ngati last time kuti imene ndi private members motion. Ndi anthu nkumakambirana kodi tufuna chani makamaka, kodi chuchitika ndi chani, zikukhala bwanji George nkhani zimenezi. Nkhani imeneyi mwina ni chinthu chimodzi zimene zikuchitika ku parliament zipankhani imene ya abortion. MP is it Chilazulu West? Yes, Chilazulu West. Matthews Ngwale afuna kuti abweretse ku parliament bill yonena kuti mzimayi tipange extend zifukwa zimene angachotsere pathupi. Panopa zimatengera kuti kodi moyo wa mayi moyo wa mwana uli pa chiopsezo. Dr. Eka amene akoza kupanga decision zili pa chiopsezo ndiye tichotse. Koma bill imene ifuna kuti ipereke ufulu kwa azimayi wambiri wonena kuti aonjezere zifukwa ngati mwina wagwiriridwa olo zina ndi zina akuona kuti tsogolo sili bwino akhale ndi ufulu wochotsa. Now that's at the basic level. Nkhani ndiye kuti bill imeneyi ili ngati battle between what are called liberals komanso ma conservatives in courts. You have obviously religious leaders also. If there's an issue where all religious leaders amagwirizana kamipingo yonse imagwirizana kati nene kuti even zipembedzo zimagwirizana ka ukambe asilamu ka ndani akatolika asisepi ndani ena wonse even ma Pentecostals ngati palipera pamene agwirizana pamene pakunena kuti zimene zitisavomera. Of course alipo ena ndi ena konko makamaka koma Pentecostals kumene mwina ena amanena kuti ayi zimene zitivomere koma majority akukhulupirira achipembedzo akukana kuti ayi zimenezi tisapange. Pamene magulu ena azimayi civil society ndi ena otero akunena kuti tifuna kuti tipereke ufulu kwa mzimayi wonena kuti pali zina zikhoza kuchitika zimene zonena kuti akhoza kuti iyeyo ndithu anene kuti ne pathupi pa sindipafuna ndifuna kuti pachoke. So it's one of the issues where amanena kuti probably it goes to the soul of the nation. Kuti in terms of our morality, in terms of our beliefs, in terms of mene kuti mazitengera zinthu titiri party. And this debate of course panopa ili ku Malawi kuma is a debate imene chika kuna kosi or ku America pakana pano. I don't think it's resolved. It's not resolved because there's still that battle. Chisango chikabwera amafuna kuti president kala candidate anene kuti kodi inuyo mukuti bwanji nkhani imene musapota chani. Then this one is a liberal, this one is a dangerous liberal aononga dziko kapena ma conservatives angofuna kupha ufulu wa azimayi ndi ana ndiosofuna kuti dziko lipite patsogolo ndiye kenako amayitengera nkhanicha ku public mapanga tisati right feyo tufuna liberal Joe Biden amene akhale president Trump takana ndi conservatism yawo sautithandiza zimatero ndi. So it's not like kuti kunoko zodabwitsa kuti feyo ngangara Malawi dafeso tikukambirana mpaka nafika ku parliament kwathu monga mtu unakambira poyamba even story kunena khani inapita ku parliament last sitting koma ma MPs anena kuti ayi zimenezo zitani sitikufuna. So tionaso kuti kodi Ngwalewa akugisa chilonjera zanje lero kuti mpaka ipangidwe debate, but I can see stiff resistance. For kuti I think lobby ya
Yantu Amachalichi is very strong. We can see even in the front page, His Grace Archbishop Thomas Msusa or Blunder Archdiocese of the Catholic Church clearly saying is Venezuela. The Onaso Rabanga Koti, Secretary General Bunga Bishop Mzugomuno for the signed. Yes. I will not say it's Venezuela if a so the lobby against it is very strong, but also we can see Gudi and also they are very, very tenacious in trying to make sure it's a private members bill. Yes. My private member bill ndiwo vuta kuti afike kulamulo amakhala kuti amakhani mahado zambiri. I think in history yathu ya parliament we haven't seen many private members bill if any ona kuti lafika mpaka na kukhala lamulo zimavuta kwambiri mabiro amene amadutsa ndochokera kuboma chifukwa aboma amadziwa mwina kuma amachita campaign matsogolera aboma mu parliament amachita campaign kuchita kupeza mavoti mkutani so angwalewa is really up to stiff opposition koma ndikuona ngati kuti probably I did support both home and abroad. I know even kujaku pali mabungu ena amene amapanga utumiza ndalama kubweresa ndalama kuno naona kuti last time panani truka campaign kaphavu kabena napanga even pano pa times amabwera Brian Ligomeka umaza panga program pa debate ka chani tinapanga debate nake so both sides kuoneka kuti they are very, very tenacious with this take. But we're going to see, we really face a tough battle to get this through, but you know, as a Karabach. Now, the fact that it continues to come back to Parliament, it means the debate is still going on in Kunjaku. That's right. What is the best way? Is it to wait the Parliament, kapena tifusa Malawi on semwina munjira ya referendum? Chifukwa chokuti ngati idabwirira kuyamba ikubwera kutanthauza kuti ukamamva kuli mbali ziwiri zankhanisi aliyense ali ndi zifukwa zawo zimene akuphushira kuti bwanji patakhala consideration iyi pamene ena onse amene anasimikiza kuti no moyo ndosakambirana yayi moyo uzitetezedwa kuyambira pa conception kufikira mwina pamene umathera pamene nawo kuti no pali zifukwa taunikani zizi mukafire bwanji kuti munthu azikhala ndi chinthu choti chizingonkumbusa mwina zimene adapanga so the debate is ongoing George how best do we make sure kuti we have views ya Malawi bwino ngati ku parliament italiphira kudusa ikoza ku referendum ineyo ngakona kanga I would be wrong but from the way I see this and the way approach mene atenga amene akufuna nkhani imeneyi ndikuona ngati kuti it's doomed to fail ndikuona ngati kuti opposition is very strong and this opposition is coming even from government. I remember even a leader of the house Richard Chimwendo Banda Magabiro wao clearly is against it. Even last time mene inale Perega he was on top of it celebrating kudapunga kana zimene sawufuna even a Dausi audi investments dakana zifuna so to me whether you take it to referendum I think at the end of the day Amalawi the majority they are still conservative the majority zingati zimenezi sangafune kuti zivomerezedwe although zikuchitika in private zikuchitika somehow and these people amene akuna kuti panga abortion tingopanga legalize zifukwa zina they have statistics to show kuti even zipata zatu zaboma they are doing the cleaning up akachita kwina kamina kosaina kanisi zina zosakhala bwino so it's happening but for us as a society to say oh yeah nditu tivomereze dziko livomereze I think there's a long way to go. To me, even if you take it to parliament, akapanga defeat, even if you take it to a referendum, akapanga campaign, challenge akakane na machallenge kuti awuti referendum ya abortion musavomere anthu azakana. So probably zinthu zina zimafika mwina uzipasa nthawi. Those that are saying we should have this, probably they should accept kuti panopa this isn't take. They should try some other time. Probably pamene tikuna kuti zinthu sizingatheke George you're coming from also background yokunena kuti ali ndi zifukwa zina but even statistics imene amayibweresa kumana kuti mwina azimayi amene akuti mioyo yawo chifukwa chofuna kupanga mobisa chifukwa choti nzosavomerezeka ndiyo opsa numbers aja when you see those numbers they scare you like what they do. So how do we balance the two? Kuti Amalawi febada panobe maybe we are still conserved about such issues, but at the same time we are losing people. So amena kupanga mwambisa amena nakali palimpata mina mioyo ina ibwezi akupanga mwabwino mochita yes chifukwa choti taavomera not saying kuti is a passport kuti anthu azingopanga wile nile but at least where there is need some ideas wonder
problem nthawi mafika koma so it's not this time for Malawi. I think clearly Malawi bisakufuna zimenezo uyambira ma MP ndanda sakufuna kuti zimenezo zichitike. So even if kuti titani those things are true, probably they will say azipita nsanga uchipata kaya zitani, whatever is it that they can do, but the point remains the same, that as of now I doubt if this bill will even pass the first stage. Just like last time it was defeated, this time it's also going to get defeated. But I like the tenacity of those, forcing it. But certainly, I'm sure. I don't think this is the right time. I don't think it will go anywhere because I think the opposition is too much. Obviously, government itself is not even owning it. I can't count Boma. Lubanga owning. Boma is led by a former pastor, Dr. Razas Chakwera. There's no way he's going to say he can come out and say I'm going to support this because it's against his beliefs. So he would rather keep quiet. Just like he has kept quiet on many issues, homosexuality, he's just kept quiet. His government is quiet. Is it okay to keep quiet? As a leader, we still want to hear what he thinks about some of these very, very urgent, contentious issues. But for him, how he thinks. We already know he was a pastor. He was one of those who were opposing these things. So for him, there's no problem. We know how he feels. Kuti is against it. He's against abortion. He's against without having to say a word. He doesn't have to say a word. I don't think anybody would think Dr. Razas Chakwera is going to support abortion. He's not going to support abortion. Because so it's not going to happen. Because it has no support of government at the moment. Probably those that want it should change approach, maybe seek some concessions. I'm sure government would play ball if it's about helping them grasp a mafia or finding ways of making sure those that do it illegally they should not lose their lives. I'm sure they can discuss that. But for them every time zikafika Bobo George zimakhakuti ati zafika kale kumapeto nanga santhu anabisa because police is involved whenever you're doing something it's a crime actually. Yes, it's a crime. So you would be prosecuted. Yes, you would be prosecuted. Yeah, yes. Kumakhala kubisa until maybe it's too late. Zafika ndo kuti the hospitals are overwhelmed. I'm sure actually they would say it's a sin just like another sin. So allow us to preach to the people to stop sinning, including committing those things that lead to abortion. Yeah. But they are not going to say. They will say for us. Yes. So they will say for us we're going to preach against all these things that you are talking about. But for us to say azibanga, it's like we are pandering to sin, to allowing sin to take place. Because we are afraid that they are going to die. No, we would rather preach to the population. There's God above, there's Jesus, there's what? There's but for us to say, because it's against our faith, that's what they're going to say. So it's a very contentious debate. It's not just here in Malawi. It's all over the world. It's a contentious debate. Plus my fighting for women's rights, they'll fight, they'll talk. Yeah, I was reading somewhere where a doctor kuziko lokuti adavomereza kuti maya khoza kumapanga terminate akakhala kuti alizifuko. She refused and said it was against my conscience and my belief. And I'm not going to do it. Yes, and the doctor was supposed to answer no, because you're a doctor, you don't have to use your conscience and you're supposed to do the right thing. So these are my issues. It's even going at the heart of our morality. The question of right and wrong. Where are we? The churches are saying this is wrong. Some people are saying let's make it right because people are dying anyway. People are still doing it anyway. Let's make it right. Let's make it safe. Let's allow it. Let it be done even in government hospitals. So it's a huge debate. But I think at the moment, I feel like the Conservatives are carrying the day. This is not going to go anywhere. I don't think this parliament can pass a bill allowing abortion. Chabwino. Tisida pamene ponkhani meneyo koma ninkhani yokuti anthu akukambirana nabe ndi debate yo ipitirire tizikambirana tiwimva kuti kodi nyumba ya malamulo iyankhulapo zotani pankhani imeneyi chimene pali chikonzero chokuti bili imeneyi ibwererenso nyumba ya malamulo takafunsani kuti kodi nzimaya pazidwe mphamvu yotazitha kumapanga ziganizo potengera pakati pamene ali napopo kuti pabwera bwanji pali ndi zotani iyeyo akhale ndi mphamvu yopanga decide kapena ayi.
kuchoka apo George tupita ku nkhani ina imene idapanganso draw attention ya dziko lonse lapansi. Yes, international media idali CNN, yes, Voice of America kuzaonerera kaziko kamene sikaziwika bwinobwino koma nthawi inangi kamazango kakang'ono pa mapo paja. Yes, koma kamazango tuluka nthawi inangi chisankho chokuti president walumbira chaponyedwaso anthu change Malawi international headlines pano kaya Madonna ubwero zatenga ana Malawi pano ndendife vaccine achita kuti gawira sida gule ndama taocha dzoro ndendi kuti vaccine uyu watha mphamvu ndifo kulantima tiwocha zimene yes. Nde WHO auti we are not going to allow our people to take my vaccine and they are expired. WHO finally turned around and akaona kuti anamenewa. Even the president was saying I can't allow it. Yes. I think he was on CNN saying I cannot allow it kuti to atenge vaccine not expired. You don't go to use our people as guinea pigs as my vaccine. So we've done the right thing. And Sudan is over. Yes, we've done the right thing. I mean, this vaccine ndovuta kale. Ali ndizo lankula za. You can see kuti the reason why we are bedding is because it hasn't been consumed fast enough. And unaza health anaona kuti yayi anabwera mochedwa. That's how she has explained it. Fine, but the reality of the matter is something that she should be saying is uptake is decline, uptake is slow. I don't know what is our problem, Malawians. Ineyo ni magamba kuti ineyo there was a day when we lost 2 ministers. I was so much afraid. You were there, Wanda, yes. and who said Nalipo, Zigolo said Nalipo, Tinanaso kuti probably the deadliest day, darkest day in Malawi. People died and Hamangofa as izatu to waziwa. I'm a professional Zigolino. Taluza antu. Ona kuti tiambo wachula pano, tiambo wangalaini. So I thought kuti ajele mena kubwera vaccine. You and me were saying probably tikakanganirana and probably wedine sitifika yayi tizaka tatu tisinafike kuma 6 uko ndiye kuti azatipeza ameneyo wenine ningodikira Wanda tizingopemphera kuti ameneyo azatipeza tili moyo nthawi yathu ikadzakwana kana kukhalekhaleni amisa kuti yayi arwangani takumenyererani kuti nanunso kuti mmakhala ndi anthu mukalandirawo vaccine ameneyo mwachangu tinaomera mmanja timaganiza kuti zivuta come the vaccine anthu angoposa katenga vaccine taiwala kuti Malawi imene tinaluzira anthu kuti mmene January kuti yes kungoyambira December January mpaka February yes taiwala kuti imene tinaluzira anthu then ku India ati kuli yopsa kobasi variant yopsa pa South Africa apa yafika anthu ena aso tikulimbana kuno Malawi kuti anthu ena ku India ka ku Bangladesh akubwerabe mosatsatira malamulo kuti sitikuopa Malawi bwanji kuti tikachi and ku India by the way iwenene makambirana kuti ku India anthu amene onna kuti anapanga vaccine ambiri sadapweteke akulina ndithu kuti amene adabaya amene adabayitsa sizidapweteke sizidakhudze bwanja Malawi siti kuthamanga pano pa India zimene imapanga India ndi imodzi dziko limene limapanga vaccine kuti zichita export even kunoko. India pharmaceutical industry India is great, one of the best in the world. Pano akuti yaikaye mankhwala osati kumwawa kuno ku Malawi osati kumwawa even mayana vizika majani autokera ku India. Yes, ndipo vaccine apa iwo akupanga prioritize business okha. Yes, kuti siti kupanga export. This time zitavuta zitavuta apo amba mwina makunda mfuna ndalama mangopanga export pano even AstraZeneca imweyo amapanga kumeneko kuje ma plants ali ku India ngomoti wo apatsa anthu awo anali busy pano pazavuta papanana kuti basi sikupasa soti tikupatise modi there is a gap because of that. Exactly. Ndeno is it not reason enough tikaona zimene zikuchitika ku India kuti ifeyo aMalawi amene vaccine pano tikuyankhula pano alipo ndithu achita upempha pano bwerani muzabayise ena mpando watcha sitingapangepo chidwi kuti tikande vaccine tikaona zimene zikuchitika ku India ku George. This is something that nobody understands. Probably anthu kaya social media amene amalemba zoyipa za vaccine ameneyu awina titero in quotes because clearly anthu ambiri ali ndi mafunso anthu ambiri tionekaye pano mwaona kuti nafe atatibaya sitikupanga chilichonse we have ife paja 10 June tizafunsa ndiye chopa cha dora kawala zafunsa ayibira phone kuti kodi tikabayise kuti 10 June yakwana timene nobayisa May 10 anapanga extend kuti yayi zimakhala bwino pakakhala kuti mukhale in 12 weeks not 8 weeks as originally envisaged neti zayimbira pateni kuti kodi adora tipite kuti ndifuna kwachiwiri fe because
evidence ilipo even ku India zilipo suze kuti amene abayitsa ndithu oloibwere yopsayo iwo oloitenga koma sakapita kuchipatala makafuna oxygen sakapita kuchipatala mafuna kuti akakhale pa bed mpaka na admit mpaka na isolation kaya kulichani ma test mbwerekete zimene zonse zikachitika amalawi tatani chimene sikutengera vaccine amene nchani ngati pali zina zimene anthu akukamba nzabodza this is dangerous. We have seen friends, colleagues, relatives, my public officials, 2 ministers we lost within 3 hours of each other. Lady Bereganyama, Lady Sidik Mia, very important people who would have loved to carry now upon ku academia, ku ifeo ku sector to media. So many people that we have lost. Pariba manangana kuti sana luze muntu, sana luze anthu kumbali yao because of COVID. So actually this is mind boggling. Ngamba roba chizo. Muzoda buitsa. Malawi still kuva party. But if find two verses to zabodza zona kuti zikozo ononga moyo wathu. Yetu umboni tinawo. Umboni tinawo kuti amena abayitsa. Because we watch mankhwala kuti because sana kabayitsa on time. Yes. Akadaka kuti there's demand yambiri. Sitikadaocha mankhwala. Akadaka baya anthu. Mokuti omwe tinawo pano pawa. Tikapandaso kusamatiza. Now in then you know what is going to happen? No. Tione ngaroti chira mala panopa kuti tuocha mankhwala. In then anthu oti pasa mankhwala. So mankhwala situkula ndalama zathu. Samuluso wakula mankhwala ku Ministry of Finance. Mankhwala awa awuchitoti patsa anthu. Ngenza zikwira amalawi lumazanga ndinochenjera. Tikusiyani situpazaso mankhwala. Then you see what is going to happen to this country. Many people are going to die, except of course those of us at least from this disease. Yes. Because of this one, yes. So I think it's regrettable, although the Kupanga make these headlines destroying expired yani COVID. This is regrettable. Although of us are not anduna musanga and zimenezi. I don't know what is musanga. Or president. Yes, you are saying Basi in the Guri and Huanga, there's no way I can allow Guri and engage Mankola Zotas among expired. Musanga, I don't know Musanga. I would have wished Mankola Meno and to want because Saga expire. Exactly. This also assures anthu amene manena kuti yayi afuna kutipweteka ndi zinthu to show kuti no government is going to infect these people. In fact, they are allowing you to see kuti uziona kuti wasana kubai uziona kuti kodi kabodolo ka tabesa ndikaoneka kabodolo fa kabodolo lilo samankhwala limakhale expired date akuona kuti uona kai owaona mankhwala when is the expired date nanga nditero ngati kapena dzulo ayi you see. So I don't know. I think Malawi social media plus religion how we go to listen to some of these religious people. I'm a person who's also what is this? What is this are they talking about? I'm a god on what it is. I mean 660 you want to suspend your reasoning and then you believe it and then you put your life on the risk because someone is lying. It's very unfortunate. But what can we do? In fact, the Karemerayu, the voluntary, I know there are certain companies. Aha, but my company, Sunbed, Zobis, Sunbed in an Urife, to buy us what was for no Troyatui, Timakandia, so Makandra, would refer to Bangan Dalama. We are going to deal with people. And I know even the certain banks, Jula, Manamena Alipo, or Awago, Wanji. Aliese okirachiro mu banki mwatu muno timubaye alipo bono ngamene koma it's voluntary and because nobody is being forced you can't force someone to save mene zikukhalira kusogolo kusiza khala zimene zizokhala nokuti basino kubakakamiza. I don't know. It's like it's when you have abortion. It has to go to parliament and people debate and what probably it's about human rights. So I don't know what the law there, human rights, how strong and powerful it is. What the government you can maybe the better way to go is to criminalize it and hamene augana and mulandu. I know anthu chimene amanena kuti ntenda ikana khaudu kaitenga mwina super siraso anthu because kupasira na matenda ina nkosiyana. Yes. This one ndio utumata kumpasira munthu kuti even ngosa lakwa. Exactly. So ngati ena abayisa makhanga ndi madi amene ajati kuthana nawo metikonde anzathu ku Europe including UK kuti kukhanga tatsegula anthu kuonera mpira even ma mask wa kuoneka kuti zikufuka ku America so pano pa ukamba zokhwafula kuti amene abayisa kawiri nde anthu makani mantha nangano kumene sadamalize
sizikachokeranso kumene kumabweranso kunoko nkumamva kuti kwabweranso kayachi namba 4 wave ina yachisita variant ijano pano simuna nde pofuna kuthana zimezi sikuona kuti kukhoza zakhala kanjira kenakake kukhanga ndikokakamizana kuti takhala tonse mwina tandi akatembera mwina tikugonjesa mliri umene. I know kuti these things ngati going to the hospital muthu akadwala going to the hospital ukapandopita it's not a crime. I know kuti even sukulu if you don't want to send your child to school panopa sanga kumanke it's up to you. That's why you have some churches amene mpaka pano amene kuti osapita kuchipatala kaya mzimayi oyembekezera asakachire kuchipatala asamwe mankhwala mwana wadwala asamwe mankhwala. Sometimes we have seen children dying because of those beliefs, but panani zongambira kuti only singa pange criminalize kuti if a parent is not bringing his child to school, his or her child to school, then the parent should go to jail. Singa panani zokamba probably is easy zupanga fall in the same line kuti zimene zipange bwanji kuti you still have some people amene amafuna kuti aziphwanya malamulo. So bwanji izizi koma ukaphwanya lamulo ngati lamulo liliona kuti ukaphwanya lamulo lili mpino kodeka njani ndiye kuti wewe amakumanga kuti ukaseve jail to teach you a lesson. So probably those are that's the way to go. Otherwise voluntarily and ufulu because palibe lamulo lopanga force munthu ukaboma there's no way you can come and arrest somebody because sana baise akanena kuti mwanipanga arrest on what law kuchali ku court akathamangisa kuti ayayi pasiye ndatu palibe lamulo limene munthu musiyeni. In fact you should compensate him for manga popanda zifuka zeni. So it's just like we are discussing abortion bill. Probably this is something that dispange so discuss kuti zinthu ngati sukulu zinthu ngati upita kuchipatala zinthu ngati ma vaccine kana amene ona kuti ngati iwe subaitsa ndiye kuti uyikanza pachiswe ndiyo fatu wasendana baitsa 18 million. It means olenda ibere izango bounce ikabere zango bounce pali pamene azapita kuchipatala ukafuna oxygen kuchipatala so azipanga tiru mati ndaena amene amativutisa ambira kale it will be nice everybody akabaitse koma because of this opposition my beliefs sizikuteka panopa is even declining and hoping ukabaitsa. Imagine this declining yera unaona kuti mu June kubera 1 billion doses 1 million azabaitsa ndani in the end zawo chaso we are making bad headlines. So yes chabwino tipita ku break pang'ono tikabwera kumene kuti tipitirire ndi program yathu yakwa Gwanji. Pamene wena amati kanthu nkhama wena amati mwayi suponya mwini peza ni mphoto zankhaninkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso Times TV. Tumizani message yolemba changu ku 1895 kuti mukhale ni mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo Mazda Demio. Mpikisanowu ulipo mpaka na pa 30 June chaka cha 2021. Tumizani ma message ochuluka kuti mwayi wanu uchulukenso. Ndondomeko zonse zoyendesera mpikisano zizatsatidwa. It's about time. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Tikulandireniso pamene tupitirira ndi program yakwa Gwanji pachinayi pamene pandi pa 20 May chaka chake ndi cha 2021 ndili ndi bambo George Kasakula amene ndi editor in chief kuno ku Times Group. George kupitirira ndi program yathu uku ku judiciary uku ku makhoti. Yes. Akuoneka kuti adali amaunguzako kuti aone kuti angakonze bwanji cholinga chokuti azichita deliver justice mwa msanga. Nde pali ma key
things zomwe achita identify kuphatikizapo kukhala kuti azikhala ndi deputy chief justice komanso aonjezere ma position amene aliko kuchoka pa 2802 kukafika 5830 khala ngati kuonjezera ndokugwira ntchito komanso kufuna kumakhala ndi chinthu choti nkhani zithamanga kuti chilungamo amati justice delayed is justice denied. Exactly. Nkhani yabwino malawi munotu ukatiuone palibe pena pona kuti munganene kuti sikufunika shake up. Ukakambaza judiciary yathu imatipasa pride, let's say that, and tikhozonena tsanzo zambirimbiri. Elections case, for example, they were bored, both High Court, Supreme Court, Constitutional Court, very bored, and they saved democracy. So he might pass the two pride again. However, doesn't mean kuti kulibe mavuto ngambirimbiri. Mavuto access to justice amanone nawo kuti pali anthu kuchitucha kulinga kuchipatala ngati munthu wapita ku court ndiye kuti china chake chakutsamwa ufuna kuti akuthandize kaya wina wakutengera ndalama ngongole kaya criminal winjani ufuna chithandizo. So chithandizo chimafunika kuti chizibwera msanga osati chizibwera mochedwa nkhani yoti udaga pereka mwina 5-10 years ago mpaka napano kulibe ruling sizimakhala bwino. Alongside amagamba only last week kuti ndithu pamene zafika apa tizifuna kuti tipite ku parliament kuti majaji amene sawapereka zigamulo msanga tachose chilo lapange impeach ndiye tizipita ku parliament tizikapanga lobby ku parliament ukafunsa kuti apange impeach awachose ntchito. It shows kuti even law side ikunena kuti mavuto a access to justice majaji upanga deliver sanga zikuvuta. And it's not just High Court or Supreme Court, even macourt ang'ono kuma magistrate kumidzi kuma district kuti macourt ng'ono kuma khati milandu kumeneko zimachedwaso. Point number. So access is a problem. Then palingani ya corruption, corruption and bribery. Zimaveka zambirimbiri. Wambira kalekale zakazuveka. Kesi ya kuona bwino zimakazi kuveka zimene zozo. So all those things mukazika pamodzi pafunika kuti pakhale reform. Mina kugambira mafika kuti they want to almost double the number of officers. What it means that more judges, more magistrates, more jani, a deputy chief justice, chief justice to make sure this is nzofunika. It will cost money, but ngada mala kura ndaula kuti zindu zikuchedwa because the judges nimakambandi one of the judges ango wakumene 3-4 months ago sinachula dzina judge amene olemekezeka amanena kuti George ungofika koma sizi makesi zake over 400 chakuti cases ungolipatsa. How do I deal with those cases and zikubwerabe? So it means kuti amakhala nzambiri, so amakhala makesi ambiri, so olatakhala munthu oti bwanji ngati workload ndi ambiri pali bibili ungachite because ufunika ukhale diligent nomenaja kumakhala kuwerenga usati masewera amabwera malawyers kumachula zimabuku kazi majani zima section kazi majani makesi anachitika zonse zamafunika kuti akaziwerengeso azione kena kuapanga chigamulo chawo potsata zimene amanena the two sides zimatenga nthawi. Sitingafuneso kuti azipangaza fast zabodza zongoti nekuti basi bola zachitika. We want zinthu zenizeni. We want and those things that they say amakhala part of malamulo. Yes. So you need, when someone is making a pronouncement on something, akhale kuti zinthu wazipanga bwino zonse waziunika bwino, it takes time. Therefore akhala nzambiri clearly sanga bangazo za fast. So much as the law side is saying, of course yena ulesi ulipo tsaname yena anabado ulesi yena they take advantage of those things pomango khala umango njoyo umango mwawiski umango iradi jani basi kuipanga dijani bano kuti zawe yaso July yochaka jamawa kani adijani pakana chaka jamawa olodale wazaza pakana chaka jamawa iyai yena ndalesi majeje ndalesi basi koma ulesio ndena amene alongside apena no ku parliament akapange impeach kuti wacho kepo azawabwirepo akagwira ntchito yabwino. So apart from that yena ndalesi, but at the end of the day imakaso workload. It's good kuti the chief justice saying there will be those reforms tiona kuti zichitika zimene unenazi nzofunika ndalama ndiye kuboma ku drama zozipezeke because chilungamo chofunika. Chilungamo kuli ngati kuchipatala kumenoma kufuna kupeza chithandizo ni service organization ya Malawi. It's not kuti it's a service organization, it serves Malawians directly. So it needs to be given resources zinokamba ziziteke, otherwise what is happening now is unacceptable.
zoona Yes. komano kuona ndimene inali composition yawo kuoneka kuti mbali zonse zokhuzidwa office of the president Yeah, exactly. kumene aliko kwechala Exactly. aliko kusonyeza kuti I think anatenga anthu onse ofunikira kuti Yes. akamagwirizana zimene Yes. zikale zinthu zokuti zikhoza kuthekadi Exactly. ndi maso athu ali kumene kukuona kuti kodi tiyenda bwanji kupita chitsogolo izi zikayambika. Exactly, because these other things must also respond. I mean, amasankha majaji na president. So Yes. office yawo ifunika ikhale involved. A president amasankha Judicial Service Commission, after recommendation, office yawo ifunika ikhale involved. So it's good kuti the process was encompassing. Sarangopanga okha judiciary because he also paokha sanga pange chichose. They are funded by government, by taxpayers. So nzofunika kuti zero koma certainly this is the way to go and we should encourage this. We are going to watch kuti kodi zuchitika jamana chief justice kapena mango zinena kuti angoti sangalasa. Exactly. Pamene ponso ndi pamsiliziro pa program yathu ya kwa gwanji ya lero ndithokoza editor in chief Bambo George Kasakula ndithokoza George. Zikomo kwambiri. Kuchokera kwa ine Ndevu Zamwaye Wanda Msisi apitirani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page osayiwalanso wireless ya Times Radio. Goodbye. pamene wena amati kanthu nkhama wena amati mwayi suphonya mwini peza ni mphoto za nkhaninkhani